Nyob zoo Doctor Lis Pov nrog rau koj tsev neeg sawv daws, thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, cov saib cov pom los yog cov hnov sawv daws. Kuv yog Txawj Tsab Xyooj, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no hnub no kuv tuaj no yog xav tuaj nrog Doctor Lis Pov sib tham los yog tawm lub tswv yim txog ntawm Doctor Lis Pov rooj plaub uas foob Nplog. Doctor Lis Pov, koj kuj tau nqua hu kom peb tsoom Hmoob sawv daws los mus sib pab txhawb nqa, los yog hais tias sib pab los mus tawm lub tswv yim. Es yog li no, hnub no kuv yog ib tug tub Hmoob uas muaj lub zais muag txog ntawm peb tsoom Hmoob tib yam nkaus. Yog li hnub no kuv thiaj muab lub ua kaj no tuaj mus nrog koj tawm lub tswv yim. Hnub no kuv tuaj tsis yog tuaj tawm tsam koj, tsis yog kuv yuav tuaj thaiv koj txoj hau kev, tab sis hnub no kuv tuaj yog tuaj tawm lub tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj yog. Es yog li no, lub ntsiab lus hnub no kuv xav tham me ntsis, yog kuv xav tham txog qhov ib, yog vim li cas tsoom fwv Nplog ho tua peb cov Hmoob, yog vim li cas. Qhov ob tuaj mus xav tham txog lub ntsiab lus hais tias yog vim li cas koj rooj plaub no los yog Hmoob rooj plaub no, cov tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse, nrog rau cov tub lag tub luam, cov muaj nyiaj nplua nuj cov no, thiab cov thawj neeg sawv daws ho tsis kam koom tes, sawv daws ho tsis yeem koom tes los tsis kam txhawb nqa. Cov neeg txhawb nqa tej yog cov uas niam txiv pej xeem tsis paub qab hau xwb. Yog vim li cas tiag? Qhov thib peb tuaj mus xav los nrog koj tawm tswv yim txog hais tias qhov kev ua teb chaws no yuav ua li cas thiaj yog. Es yog li no, kuv tham hnub no, kuv yuav tham raws li qhov kuv paub thiab tham raws li qhov kuv pom kuv paub. Es yog qhov twg tsis yog, tso pov tseg kwv tij. Qhov twg yog, peb sawv daws sib cog los mus tsim kho, sib cog los mus xav, los mus ua. Yog li no, qhov thib ib kuv yuav tham no yog qhov hais tias yog vim li cas tsoom Nplog los yog nom tswv Nplog no lawv pheej tua peb cov Hmoob ua luaj. Peb cov Hmoob qhov peb pom hais tias cas lawv pheej tua peb ua luaj, tua peb nyob rau nruab zoov nruab tsuag. Tej niam txiv pej xeem los muaj tej tug luag tseem tua qees. Yog vim li cas tiag? Raws li koj paub los yog Doctor Lis Pov raws li koj tau tham qhov me ntsis los mus, thiab tej niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv kuj tsis paub txoj cai zoo, sawv daws kuj tham hais tias yog vim Nplog saib tsis taus peb tsoom Hmoob, yog vim Nplog tsis nyiam peb tsoom Hmoob, Nplog thiaj txhob txwm tua peb tsoom Hmoob. Peb cov Hmoob feem ntau sawv daws to taub mus li no, thiab yeej xav mus li no tag nrho feem coob. Tab sis kuv ntseeg hais tias muaj qee leej qee tus los yuav tsis pom zoo li no thiab. Raws li kuv tus kheej qhov kuv kev pom thiab kuv kev paub mas nws zoo li no. Qhov Nplog tua peb tsoom Hmoob yog vim li cas tiag? Yeej vim yog peb cov Hmoob muab peb cov Hmoob coj mus cob rau luag tua, kwv tij. Vim li cas hais li no? Peb twb pom ua ntu zus los mus hais tias puag thaum 75 los txog rau niaj hnub niam no, yog vim li cas peb thiaj muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau hav zoov hav tsuag? Ib feem mas nej yuav hais tias vim los nyob rau hauv lub zos, tawm los rau hauv zos luag tua, thiaj khiav mus nkaum rau nruab zoov nruab tsuag, thiaj khiav mus ua caub fab nkaum txoj sia nyob rau nruab zoov nruab tsuag. Tab sis vim li cas kuv hais rau nej hais tias vim peb Hmoob muab peb tus Hmoob coj mus cob rau luag tua luag thiaj tua. Yog peb tsis cob rau luag tua mas luag yeej tsis tua. Yog vim li cas tiag hais li no? Vim peb cov Hmoob Amelikas no tsis yog tas tus, tab sis muaj ib txhia kwv tij tau haub ntxias dag peb cov Hmoob txom nyem nyob rau cov teb chaws Asia no, kom sawv daws sawv los mus tawm tsam tsoom nom tswv, yog los yog hais tias los mus ntxeev teb chaws tawm tsam luag, kom nws ua ib qho chaw muaj nqaj qhais rau peb cov Hmoob no yuav los mus hais lub teb chaws. Ces qhov no yog ib qho ua rau peb tsoom Hmoob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, Nyab Laj teb los yog Suav teb. Peb tsis paub txog txoj cai, tsis paub txog tus kas mees, ces cov neeg txom nyem no sawv, tej tug mas sawv hauv zos tuaj mus tawm tsam luag. Ib txhia no mas khiav rau nruab zoov nruab tsuag, nyob nruab zoov nruab tsuag, coj poj niam me nyuam mus nyob nruab zoov nruab tsuag, tawm tsam luag. Ces yog li no, txoj cai nyob rau lub ntiaj teb no, kwv tij Hmoob, kom nej sawv daws paub thiab pom txog hais tias nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no, tsis hais Nplog teb, tsis hais teb chaws Amelikas, yog muaj ib pab neeg twg tawm tsam luag lub teb chaws, tawm tsam luag niam txiv uas pej xeem sawv daws, los yog tsim kev kub ntxhov rau luag lub teb chaws, ces yog li no pab neeg no luag yuav tsum tua, yuav tsum ntes kaw. Tsis hais Nplog teb, tsis hais teb chaws Amelikas tib yam nkaus txoj cai. Sawv daws peb feem coob los yog peb cov Hmoob uas peb tsis paub txog txoj cai no ces peb pom hais tias Nplog niaj hnub mus raws tua peb cov Hmoob nyob rau hav zoov hav tsuag, tua cuag tua tej tsiaj. Tab sis peb ho muab tig rov qab los mus xyuas hais tias ua li Hmoob puas tau tua Nplog, ua li Hmoob puas tau tsim kev kub ntxhov rau Nplog. Nej twb pom txoj kev nim no uas nyob rau sab Loob Xas no, nce mus rau sab Xais Xus Npus los yog sab Khej Pib Xej Xais Xus Npus, thiab txoj kev nce mus rau Xias Khuam xws li sab nim no Xa Las Pus Khum pem no. Thaum twg lub sij hawm peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws no feem xav ua lub teb chaws, sawv daws nthe muaj muaj ceem, ces lub caij nyoog lub sij hawm ntawd ces nyob rau lub teb chaws Nplog muaj cov neeg nyob rau nruab zoov nruab tsuag los mus tsim kev kub ntxhov tua tsheb nyob rau cov kev zoo li no ua ntu zus. Ces qhov no yog ib qho pw rau luag txoj cai thiab tus kov maim hauv luag lub teb chaws hais tias yog leej twg tsim kev kub ntxhov rau luag lub teb chaws niam txiv pej xeem, ces luag yuav cuab yuav khi, yuav tua. Qhov no yog ib txoj cai thiab. Es kom peb Hmoob sawv daws pom txog qhov no, es qhov kev peb yuav los tiv thaiv peb cov Hmoob no kom luag txhob tua no yog peb tiv thaiv li cas? Hnub no kuv hais li no mas peb tsoom Hmoob, nej yuav taw tes hais tias Txawj Tsab mas yog ib tug Nplog liab, Txawj Tsab mas tuaj Nplog tog, Txawj Tsab mas hais lus tsis yog. Tab sis kuv hais rau nej ib tsoom niam txiv tij neej tsa, yog dauv tus li pov, kuv cov lus kuv hais no mas kuv hais raws txoj cai, hais raws tus code nyob rau hauv luag ntiaj teb no qhov cai tiv thaiv luag lub teb chaws. Es yog li no, kuv ntseeg hais tias peb tsoom Hmoob cov tub txawg tub ntse, cov nim no uas doctor lawyer cov no, luag yuav pom txoj cai no tib yam nkaus. Yog li no, qhov kev peb yuav ua li cas peb cov Hmoob thiaj tsis raug ploj raug tuag, tsis raug Nplog liab luag cuab luag khi luag tua, peb yuav los mus tiv thaiv qhov no thiaj muaj chaw mus. Koj rooj plaub no koj foob Nplog liab txog qhov lawv tua peb cov Hmoob nyob rau nruab zoov nruab tsuag, tua cov Hmoob no. Yog hais tias cov Nplog no lawv tua peb cov Hmoob nyob rau hauv zej hauv zos, cov niam txiv pej xeem muaj ntaub ntawv xam xaj thwj toob nyob rau hauv luag lub teb chaws luag lub zos, lub zej lub zos los tua peb cov Hmoob no no ces, yes, kuv agree koj kiag, kuv koom koj kiag, kuv txhawb nqa koj kiag. Kuv muaj npaum li cas hauv kab paus kuv pab kom tes thij li uas pab tau koj kiag. Ua li koj ua ces yog, hais li koj hais yog lawm. Tab sis hnub no lawv tua peb cov Hmoob nyob rau nruab zoov nruab tsuag, yog vim peb dag sawv daws mus nyob hav zoov hav tsuag, vim peb dag lawv tsim kev kub ntxhov ces luag tsoom fwv thiaj tua thiab. Qhov no yog qhov tim peb cov Hmoob thiab, tsis yog tim luag tag tag. Tsis tas li no xwb, qhov thib ob, kuv xav tham rau koj los yog xav sib tham me ntsis txog, yog vim li cas tsoom neeg tub txawj tub ntse, cov ntxhais txawj ntxhais ntse, cov doctor lawyer no, thiab peb cov thawj neeg Hmoob uas paub qab hau, vim li cas lawv tsis kam koom koj rooj plaub no? Vim li cas lawv ho tsis kam txhawb nqa koj rooj plaub no? Peb Hmoob koj ib txwm pom lawm hais tias cov neeg txawj neeg ntse mas luag pom hais tias qhov twg yuav tau noj mas luag khiav ua ntej, luag los huas noj ua ntej. Tab sis qhov twg luag pom hais tias yuav poob ntsej muag no ces luag khiav nkaum khiav deb li deb tau, tsis pub kom poob luag lub ntsej muag nyob rau hauv, tsis pub kom luag poob ntsej muag. Peb cov Hmoob txoj kev coj mas yog li no, rau tus li pov. Yog hais li no kuj tsis yog yuav hais tias koj qhov no tsis yog, yeej yog, koj qhov plaub no yeej yog. Tab sis koj qhov plaub ntug no qhov sawv daws tsis kam koom, sawv daws kuv ntseeg hais tias cov tub txawj tub ntse no, doctor lawyer no, luag tsis pom li koj pom. Qhov luag pom luag tsis pom li koj pom no yog li cas tiag? Qhov luag pom tsoom fwv tua peb cov Hmoob no, es qhov yuav hais thiab qhov yuav ua no yog li cas? Kuv tus txawj tsab no los kuv pom tib yam nkaus. Qhov kuv pom nws zoo li no, ntau tus li pov. Yog koj yuav ua rooj plaub no hais tias kom Nplog txhob tua peb cov Hmoob. Yog koj foob rooj plaub no mus rau tim Geneva, foob rooj plaub no rau hauv UN, oo kas xab pas xaj no, koj foob rau luag tsoom fwv Nplog no kom luag nqis tuaj los nce tuaj. Thaum luag nce tuaj txog, foob kom luag cia nce tuaj, nce tuaj txog lawm, mus nrog luag sib ceg los cas, sib cog lus ua ntaub ua ntawv rau hauv tej nom tej tswv, sawv daws ua pov thawj lav tham, xes xa nyas, kom cov Nplog no txhob tua peb cov Hmoob no ntxiv lawm, kom txij hnub no cov Nplog no tseg txoj kev tua txhob tua lawm. Es yog li no koj yog ib tug doctor, koj yog ib tug coj ntawm peb tsoom Hmoob, koj yog tus tuaj yeem yuav mus nqua hu kom peb tsoom Hmoob nyob rau hav zoov hav tsuag nkaum rau nruab zoov nruab tsuag no kom tawm los ua ib tug pej xeem zoo nyob rau luag lub teb chaws, txhob mus tsim kev kub ntxhov rau luag lub teb chaws lawm. Yog koj yog ib tug lav yuav los mus xwb xam auv hoom rau peb cov nyob rau nruab zoov nruab tsuag kom tawm los mus, es koj mus nrog Nplog sib cog lus kom Nplog tsis pub Nplog tawm los mus, tsis pub Nplog tua peb cov Hmoob no. Tsis tas li ntawd cov nyob rau hauv zej hauv zos los kom tsis pub Nplog tua. Yog koj ua li no, kuv ntseeg hais tias cov tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse, cov neeg paub qab hau, tub lag tub luam cov no txhawb koj kiag, pab koj kiag. Kuv tus txawj tsab no los kuv pab koj tib yam nkaus. Doctor Lis Pov, kuv muaj npaum li cas kuv pab koj kiag, txhawb koj kiag, rho hauv kab paus los txhawb koj, pab koj kiag. Kuv muaj lub zais muag pom tib yam nkaus qhov no. Tab sis koj qhov plaub ntug no yog vim li cas cov tub txawj tub ntse tsis txhawb koj? Koj mus foob hais tias lub teb chaws Nplog no tua koj cov neeg. Yog li no hnub no koj foob luag no mas koj foob yuav lub teb chaws. Koj foob kom luag muab lub teb chaws rau koj, tu luag lub teb chaws rau koj nyob, kom luag khiav tawm tseg koj mus nyob rau luag teb chaws ua teb chaws Hmoob. Nyiaj qhais tsis txaus ne, Doctor Lis Pov. Cov no nws nyiaj qhais tsis tau txaus txog qhab hais tias koj yuav mus foob es kom yuav lub teb chaws, foob tau lub teb chaws rau Hmoob no mas cov kev no nws tsis nkag kis kiag, nws tsis nkag rau nyiaj qhais lawm, nws tsis poob rau nyiaj qhais hais tias yuav tau lawm. Cov nyiaj qhais no nws tsis phiaj phom, cov nyiaj qhais no nws tsis tau tsim nyog hais tias koj yuav mus foob es tau lub teb chaws. Ces yog li no cov tub txawg tub ntse no luag twb pom txoj kev no tag lawm, luag twb paub cov cai no tag lawm. Ces yog li no luag thiaj tsis kam koom koj, luag thiaj li tsis kam nim no txhawb nqa koj, vim luag paub tias tsis tau, ua los poob ntsej muag. Mas yog li no, hnub no kuv thiaj tham cov lus no rau koj ua tij los yog koj ib tug doctor. Yog los peb yuav, tsis yog los tso pov tseg. Tham li kuv tham no mas tsoom Hmoob na, cov uas ib txwm raws nej raws koj los yog raws sawv daws tsis nyiam. Sawv daws hais tias hais li no mas tsis yog. Tab sis kuv ntseeg hais tias kuv cov lus no mas kuv hais raws txoj cai, hais raws qhov yuav ua tau. Koj rooj plaub no mas nws tsis tau tsim nyog yuav mus foob es tau lub teb chaws. Li kuv hais dhau los mus yog koj foob kom lawv txhob nim no uas tua peb Hmoob ntxiv lawm, es peb yuav xwv xam auv hoom peb cov neeg no tawm los mus ib tug pej xeem zoo rau luag teb chaws. Yes, right. Kuv ok, agree koj kiag. Tab sis ua lub teb chaws no ces tsis tau kwv tij, es sawv daws thiaj tsis txhawb koj. Txawm li cas los xij peem, kuv tham li no rau koj, koj ho xav hais tias qhov koj ua yog los yeej meem ua, tsis ua li cas. Kuv tsis tiv thaiv koj txoj hau kev li os, kuv tsis tawm tsam koj li, tab sis yog muab lub tswv yim xwb. Kuv ntseeg hais tias cov neeg paub tab los lawv xav tib yam no thiab. Es yog li no, txuas ntxiv no kuv xav tham me ntsis txog rau ntawm tus lauv yawg kev ua plaub ua ntug. Peb tsoom Hmoob twb paub lawm hais tias los yog koj yog ib tug doctor, koj twb paub lawm hais tias cov lauv ywm nyob rau lub teb chaws no los tib yam nkaus, luag kev khwv noj khwv haus. Es yog li no hnub twg koj muaj nyiaj ces luag pab koj, koj tsis muaj nyiaj ces luag tsis pab koj. Luag tsis yog kwv yog tij, luag tsis yog tus uas yuav los pab koj dawb dawb do do. Ua ntej koj yuav mus nrog luag sib tham tau, Luag lees hais tias yuav pab koj mas luag twb nug koj ua ntej hais tias puas muaj nyiaj. Luag nug ua ntej puas muaj nyiaj. Yog muaj nyiaj mas luag thiaj ua, yog tsis muaj nyiaj mas luag tsis ua. Luag twb tauv loos rau koj tas hais tias ua qhab no koj yuav them npaum li no, ua txog qhov no koj yuav them npaum li no rau kuv. Ces hnub twg koj muaj nyiaj ces luag ua. Koj tsis muaj nyiaj, hnub twg nyiaj tag ces plaub ntug tag, nyiaj tag ces plaub tuag. Laub yawm txoj kev ua hauj lwm yog li no, tsis muaj ib tug pab yus dawb kwv tij. Ces yog li no yuav tsum yog tsoom Hmoob coob leej ntau tus, cov tub lag tub luam, luag pab yus mas thiaj ua tau. Ho yog cov niam txiv kwv tij neej tsa txom nyem pab yus xwb ces ua tsis tau. Qhov no yog ib qho thiab. Qhov plaub ntug no kuv ntseeg hais tias tej nom tej tswv thaum koj foob mus rau hauv luag, hauv oo kas xab pas xaj hauv no, los yog hauv cov UN hauv no, luag yeej muaj txoj cai hais tias koj foob rau hauv luag lawm, luag muaj cai yuav ua ntaub ua ntawv mus rau lub teb chaws ntawd, kom lub teb chaws ntawd yuav tsum xyuas hais tias puas muaj tiag li koj tau foob mus. Kuv ntseeg tias rooj plaub no qhov loj loj kawg nkaus, ces luag tsuas yog tso ib tug nyuag vaum doj vaum dag tuaj mus. Thaum luag tuaj mus txog ces luag tsuas yog tuaj mus teb thiab luag tsuas tuaj mus hais tias mam li muab cov lus no coj mus rau lav thab npas Nplog, es lav thab npas Nplog mam li xyuas cov teeb meem no. Es yog li cas tiag no los lav thab npas Nplog mam teb rau nej, hais rau nej. Kuv xav hais tias rooj plaub no qhov loj ces nws poob rau qhov no nkaus xwb. Ho qhov me mas tej zaum luag twb tsis tuaj koom yus qees, koj caw luag twb tsis tuaj qees. Koj ua ntau, nyiaj txiag tag ces tag, plaub tag xwb. Nplog lub tswv yim yog qhov no nkaus xwb. Raws li dhau los mus, kuv twb hnov koj tham ib lo lus rau tus Lis Pov ne, koj tham ib lo lus. Thaum koj pib foob rooj plaub no, koj tau hais ib lo hais tias cov plaub ntug no foob mus txog rau pem xam lauj. Ces yog hnub twg foob mus txog rau pem UN lawv caw Nplog, Nplog tsis tuaj, ces yog li no xam khob rooj Nplog swb ces hnub ntawd ces tau lub teb chaws xwb. Hnub ntawd ces Hmoob tau lub teb chaws kiag. Tej no los nws kuj yog tej lus uas ua tsis tau kwv tij, tsis yog lawm. Tej no los yog lus yuam kev, es thov txim ntau na, tsis tsim nyog yuav muab hais rau koj, tab sis tej no los yeej yog lus yuam kev. Dhau qhov no xav tham me ntsis txog qhov kev ua lub teb chaws hais tias nyiaj qhaim yuav ua li cas thiaj phiaj phaum, yuav ua li cas peb Hmoob thiaj yuav muaj lub teb chaws. Raws li kuv tus txawj tsab no kuv paub, thiab raws li qhov kuv pom kuv paub los mus, tham raws li qhov kuv paub, tsis yog los pov tseg, yog los khaws siv. Lub ntuj txheej thaum ub, txij nim no uas 2000 rau hauv, lub ntiaj teb no tej ciam dej ciam av, oo kas xab pas xaj, luag tu tsis tau zoo, los yog luag tu tsis tau thuaj theem ciam dej ciam av, ciam liaj ciam teb rau cov qab ntuj khwb no. Lub caij nyoog ntawd nws muaj lub caij lub sij hawm los yog nws muaj cai yuav los mus sib ntaus sib tua sib txeeb liaj txeeb teb, txeeb teb txeeb chaw, txeeb ciam dej ciam av, muab roj ntsha los mus pua lub teb chaws, twg heev twg nyob, twg yeej twg tau. Tab sis tom qab kev nim no uas 2000 los mus, tej nom tswv luag oos kas xab pas xaj no los mus tu cov ciam dej ciam av, ciam liaj ciam teb no thoob plaws lub qab ntuj khwb no, ua rau nyias muaj nyias ciam liaj ciam teb, ciam dej ciam av, ciam teb ciam chaw thwj toob. Yog li no luag thiaj tsis muaj txoj cai yuav los mus sib txeeb, luag thiaj tsis pub tsoom neeg los mus sib txeeb ciam dej ciam av ntxiv lawm, los mus sib ntaus sib tua sib txeeb ciam dej ciam av. Xws li twb pom tam sim no Suav lub teb chaws coob npaum li coob tau tsis muaj av nyob. Suav mus txhub av nyob rau hauv hiav txwv nyob xwb los twb txhaum neeg ntiaj teb, twb txhaum qab ntuj khwb no. Hiav txwv los nyias muaj nyias ciaj ciam tag. 2007, 2008 ntawd, 2006, 2007, 2008, Thaib thiab Khav Mees sib txeeb qhov ciam teb nyob rau nram qab teb Thaib teb, Mus Das Has, txeeb lub nyuag vaj ntawd sib ntaus sib tua. Luag oos kas xab pas xaj no los nqis txog los nthuav ciam dej ciam av rau xwb, nthuav map rau sawv daws saib xwb, plaub ntug tag. Es yog li no, qhov kev yuav ua lub teb chaws, peb Hmoob hais li cas los yog koj hais li cas, kuv hnov koj tham ib lo lus hais tias ua tsis tau lub teb chaws yog vim li cas ho ib sij muaj ib lub teb chaws ntxiv. Qhov ib, kuv pom thiab kuv paub, yog koj nyob rau lub teb chaws ntawd muaj ob phav kas mees, tsis tas li ntawd, koj nyob rau lub teb chaws ntawd, koj muaj ob pab neeg coob yuav luag sib npaug, 50 50, txawm tsis yog 50 los tsuas yog li 40 mus rau 60 percent. Es yog li no koj tsis haum xeeb nyob rau lub teb chaws ntawd li, sib ntaus sib tua, koj pab nyob qaum teb kuv pab nyob qab teb na, sib ntaus sib tua koj tuaj tsis tau kuv tog kuv tuaj tsis tau koj tog. Txog li 20 30 lub xyoo, neeg mas tuag ua ntu zus los mus, tsis tu ncua na, riam phom nrov tsis tu ncua na. Thaum zoo li no, tej nom tswv oos kas xab pas xaj luag thiaj nqis los mus xyuas hais tias ua li lub teb chaws no puas koom nyob tau ua ke, puas yuav kho tau los nyob tau ua ke. Yog tus lav tab npas xam maj yuav mus kho tau nyob tau ua ke haum xeeb tau ua ib lub teb chaws, ho yog haum xeeb tsis tau, nyob tsis tau, muab cais ib leeg nyob ib tog ua ob lub teb chaws. Qhov no yog ib qho nyiaj qhaim kev ua lub teb chaws. Qhov thib ob, nyob rau tam sim no xab maim no, tiam no, qhov kev ua lub teb chaws, kuv tus txawj tsab kuv pom tsuas muaj txoj kev no tib txoj kev ntxiv hais tias yuav ua teb chaws, koj yuav tsum nrhiav koj cov neeg txawj neeg ntse, cov tub lag tub luam muaj npaum li cas, coob npaum li cas, mus nrog luag lub teb chaws ntawd, piv txwv koj yuav mus nyob Nplog teb txeeb Nplog teb, koj yuav tsum mus nrog luag ces lab cas sib tham ntaus phooj ywg, ua kev lag kev luam nkag luag lub teb chaws. Coj koj cov neeg txawj neeg ntse, coj koj cov tub lag tub luam nkag mus rau luag teb chaws, nkag mus tsim kho rau luag teb chaws, ua lag ua luam rau luag teb chaws, pab luag lub teb chaws, nchuav koj cov nyiaj txiag qiv txais rau luag lub teb chaws, ua rau thaum kawg luag lub teb chaws ntawd koj cov tub txawg tub ntse, tub lag tub luam nkag mus thoob luag lub teb chaws. Cov npaum li xav zoo los yog hais tias company zoo, tej tsev kawm ntaub kawm ntawv mus rau hoo maum hoo hias tej no, qhov twg los kom yog koj tug, qhov twg los yog Hmoob tug, qhov twg los yog Hmoob li. Tej kiab tej khw, tej kev lag kev luam, tej tshav npas tshav nyob hoom qhov twg los yog Hmoob li. Hmoob yog tus tsim, Hmoob yog tus ua. Tej nyiaj txiag yuav los tsim kho qhov twg los yog Hmoob ntiag tug. Tej kev laj kev kam zoo qhov twg, Hmoob yog tus tuav. Cov tas neem zoo Hmoob yog tus tuav. Yog li no, tej toj roob hauv pes yeej meem mus nqis peev yuav luag tej av ua yus tug, xauj luag tej av ua yus tug. Ntau lub xyoo tom ntej, 30 tawm 40 lub xyoo tom ntej, koj tuaj yeem oos qhov av ntawd ua yus tug tau, kom lub teb chaws ntawd av nyob qhov twg los Hmoob ntiag tug, kev lag kev luam loj qhov twg los Hmoob ntiag tug, tej hoo maum hoo hias nyob qhov twg los Hmoob ntiag tug, company qhov twg los Hmoob ntiag tug, txog twg los Hmoob. Hnub ntawd lub teb chaws ces Hmoob lub xwb kwv tij. Hnub ntawd koj xav ntxeev qab tes ua qaum tes, qaum tes qab tes, thaum twg los tau. Hnub ntawd koj yuav ua li cas los koj ua tau. Kev ua teb chaws tiam no yog ua raws txoj kev ntse, ua raws lub hlwb lawm xwb, tsis siv riam phom lawm. Kuv hais li no mas peb tsoom Hmoob hais tias tsis yog, tab sis nej ntsia tom ntej no, lub teb chaws Nplog yuav kais los mus ua lub teb chaws Suav, vim tam sim no Suav tab tom nqis tuaj mus ua rog nyob teb chaws Nplog, ua rog duab lag luam. Nej nqis rau teb chaws Nplog nej pom hais tias cov khoom siv nyob lub teb chaws Nplog yog khoom Suav nkaus xwb, lub taj laj zoo twg Suav nkaus xwb. Av nyob qhov twg Suav muab xauj tag yuav tag, qhov twg zoo Suav ua tag. Tom ntej no nej puas txeeb tau ntawm Suav kwv tij? Tom ntej no Suav nkag ces sawv daws khawm quaj xwb, ua tsis tau. Nej yuav teb chaws yuav tsum nkag txoj kev no nkaus xwb. Ho yog yuav mus foob Nplog hais tias Nplog tua Hmoob, es kom Nplog cia li muab teb chaws rau Hmoob, niaj qhaim tsis txaus li, kev ua tsis txaus li, ua los tsis tau, tsis ua los tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd, zoo li Xeeb Xyooj yuav mus muab lub qhov chij coj los mus hais tias yog Hmoob lub xwb kom cia li muab lub teb chaws rau Hmoob, yuav mus thov tej nom tej tswv kom nim no uas cia li hais Nplog muab lub teb chaws faib ib nrab rau Hmoob. Tsis tau kwv tij, ua tsis tau, tsis muaj nkeej qhaim, tsis nkag kod mais, tsis nkag txoj cai. Yog li no, kuv lus ntsib koj muaj li no xwb. Qhov twg yog los peb yuav, tsis yog los tso pov tseg. Kuv yog ib tug tub Hmoob muaj txoj kev hlub tshua peb Hmoob, xav kom peb Hmoob txhob rau ploj rau tuag, txhob rau kev txom nyem. Tab sis peb yuav tau nrhiav qhov nyaj khais kom phiaj phom, ua dab tsi thiaj tau. Nyaj khais tsis txaus, peb ua tab tom ua rau luag paub hais tias peb txoj kev ntse txog qhov twg xwb, txij qhab twg xwb, ces tsis ua. Es vam thiab cia siab hais tias koj nrog rau tsev neeg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es thov kom koj ua yam twg los kom tau yam ntawd raws li lub siab xav. Es nyob zoo.